Скандинави уттине кӑмӑллакансем, велосипедистсем тата ҫуран чупма юратакансем. Спортӑн асӑннӑ тӗсӗсене юратакансем ирхи шуҫӑмпах Атӑл хӗррине васкаҫҫӗ. Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче кашни кунах халӑх йышлӑ. Хула ҫыннисемпе пӗрлех Чӑваш Ен хӑнисене те час-часах курма пулать кунта. Мы за здоровый образ жизни. Ура! Сербирен килсе ҫитнӗ инноваци технологийӗсен министрӗ Ненад Попович республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле ир-ирех Атӑл сывлӑшӗпе сывлама тухнӑ. Главное вот этот воздух, Волга. Чи кирли уҫӑ сывлӑш, хӗвел тата илемлӗ тавралӑх. Ҫакӑнпа усӑ курма пӗлмелле. Эпир пурте нумай ӗҫлетпӗр, ҫав вӑхӑтрах спорт ҫинчен те манмалла мар. Паллах, ирхи хусканусем тунипе танах ӗҫ пирки те калаҫу пулчӗ. Ненад Попович палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫейпе Серби хушшинче таможня тӳлевӗ ҫук. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре кӑларнӑ тавара Сербие пошлина тӳлемесӗрех ӑсатма пулать. Пӗчӗк тата вӑтам услам республикӑра аван йӗркеленнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра хутшӑнусем тата та ҫирӗпленессе шаннине палӑртрӗ вӑл.